Manja piu ka haino hai te khorok noi serai draksai kamai rok bongno chung tini Kolanpur amchaini te borok ni kami hingkai Biragi para o jaga ni kwnoi Danesh tei Kasmungui khorok noi borok no chung tini bongni tomung chamung nugui kasmani yagulo bong yago chung manui mangkha aboni bagui bongno romoi chung rihabo ri rohoka. Loro opo samani koi bosok kakha der bosor kakha neng bok kelas pori 12 falno pori neng khai neng samani busu balokha 4 mas rong khai kana poda pori poda busu jora pori kha kelas 9 jora norok tidi poja kawo manoi tui phai bojang tui phai ha boro Kolanpur tui phio nka nong yago je mani khlai thangmani norok khari obo sabni manai yang diki boja ka phai yang diki boja ka phai sare mor para jora ta khain thang mani nai tu kui phayo mani nai tu kui phayo contact kare nka norok mane yang diki bum khai ma ya siki sinita borok mane sinita borel che sono ga di rogo manu nei phaja Kolanpur ka boja ko na tabuk thaka ka mama no tabule phone saime call khai na ga phone number tongo phone number na kare to no ko segang sija to to amma na ne ambi na na ha ba lagi bos ngka tini ka boro puti ke man kha tini ke ko contact sarno bono no koi man kha tabuk thaka mama no tabule boro to bos saime ata wansara boys bus ka bini boys bini agun phana 30 kana na kana sandoma mo to saime 30 kana na kana ketik dasar nana ketik dasar di bor tak kai biti masa nai biti masa pun engkai norok busukai baik dia sudah apa yo orang boroma kata orang tu neng tini nin babu no jaga ro rang ro sangka nin baba sabla harang guso sangka rang mane us sama pun boria dia ngeboro makarang